Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Боже, милостив буди мне грешному. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистыя Твоея Матере и всех святых помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Воставши от сна, припадаем Ти, Блаже, и ангельскую песнь вопием Ти, Сильне: Свят, свят, свят еси, Боже. Богородице, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. От одра и сна воздвигл мя еси, Господи. Ум мой просвети, сердце и устне мои отверзи, во еже пети Тя, Святая Троице. Свят, свят, свят еси, Боже. Богородице, помилуй нас. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Внезапно Судия приидет, и коегождо деяния обнажатся, но страхом зовем в полунощи: Свят, свят, свят еси, Боже. Богородице, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. От сна востав, благодарю Тя, Святая Троице, яко многия ради Твоея благости и долготерпения не прогневался еси на мя, лениваго и грешнаго, ниже погубил мя еси со беззаконьми моими, но человеколюбствовал еси обычно, и в нечаянии лежащаго воздвигл мя еси, во еже утреневати и славословити державу Твою. И ныне просвети моя очи мысленныя, отверзи моя уста поучатися словесем Твоим, и разумети заповеди Твоя, и творити волю Твою, и пети Тя во исповедании сердечнем, и воспевати всесвятое имя Твое. Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Самому Христу, Цареви и Богу нашему. Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей и по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое. Наипаче омый мя от беззакония, от греха моего очисти мя, яко беззаконие мое аз знаю, и грех мой предо мною есть выну. Тебе единому согреших и лукавое пред Тобою сотворих, яко да оправдишися во словесех Твоих, победиши внегда судити Ти. Се бо в беззакониих зачат есмь, и во гресех роди мя мати моя. Се бо истину возлюбил еси, безвестная тайныя премудрости Твоея явил ми еси. Окропиши мя иссопом, и очищуся, омыеши мя, и паче снега убелюся. Слуху моему дася радость и веселие, возрадуются кости смиренныя. Отврати лице Твое от грех моих и вся беззакония моя очисти. Сердце чисто созижди во мне, Боже, и дух прав обнови во утробе моей. Не отвержи мене от лица Твоего и Духа Твоего Святаго не отыми от мене. Воздаждь ми радость спасения Твоего и духом владычным утверди мя. Научу беззаконныя путем Твоим, и нечестивии к Тебе обратятся. Избави мя от кровей, Боже, Боже спасения моего. Возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, устне мои отверзеши, и уста моя возвестят хвалу Твою. Яко аще бы восхотел еси жертвы, дал бых убо, се сожжения не благоволиши. Жертва Богу — дух сокрушен, Сердце сокрушенно и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созиждутся стены Иерусалимския. Тогда благоволиши жертву правды, возношения и всесожегаемая, тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Верую во единого Бога Отца, Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного, Иже от Отца рожденного прежде всех век, Света от Света, Бога истинна от Бога истинна, рожденна, несотворенна, единосущна Отцу, Имже вся быша, нас ради человек и нашего ради спасения сшедшего с небес и воплотившегося от Духа Свята и Марии Девы и вочеловечшася, распятого же за ны при Понтийстем Пилате, и страдавша, и погребенна, и воскресшего в третий день по Писаниям, и восшедшего на небеса, и седящего одесную Отца, и паки грядущего со славою судити живым и мертвым, Его же Царствию не будет конца. И в Духа Святаго, Господа Животворящаго, Иже от Отца исходящаго, Иже со Отцем и Сыном споклоняема и славима, глаголавшаго пророки. Во единую святую соборную и апостольскую Церковь. Исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущаго века. Аминь. Боже, очисти мя грешнаго, яко николиже сотворих благое пред Тобою, но избави мя от лукаваго, и да будет во мне воля Твоя, да неосужденно отверзу уста моя недостойная, и восхвалю имя Твое святое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. От сна востав, полунощную песнь приношу Ти, Спасе, и припадая вопию Ти: не даждь ми уснути во греховней смерти, но ущедри мя, распныйся волею, и лежащаго мя в лености ускори восстави, и спаси мя в предстоянии и молитве, и по сне нощнем возсияй ми день безгрешен, Христе Боже, спаси мя. Тебе, Владыко Человеколюбче, от сна востав, прибегаю, на дела Твоя подвизаяся милосердием Твоим, и молюся Тебе: помози ми на всякое время, во всякой вещи, избави мя от всякия мирския и злыя вещи, дьявольскаго поспешения, и спаси мя и введи в Царство Твое вечное. Ты бо еси мой Сотворитель и всякаго блага Промысленник и Податель, о Тебе же все упование мое, Тебе славу возсылаю, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, иже многою Твоею благостию и великими щедротами Твоими дал еси мне, рабу Твоему, мимошедшее время нощи сея без напасти прейти, от всякаго зла противна. Ты Сам, Владыко всяческих Творче, сподоби ми истинным Твоим светом и просвещенным сердцем творити волю Твою, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю, Боже силы всякия плоти, Вышних живый, и на смиренныя презираяй, сердца же и утробы испытуяй, сокровенная человеков яви предведый, Безначальный, Присносущный Свете, у Негоже несть пременения или приложения осенения, Сам Безсмертный Царю, приими моления наша, яже в настоящее время на множество щедрот Твоих дерзающе скверных Тебе остен творим, и остави нам прегрешения наша, яже делом и словом и мыслию, ведением или неведением согрешенная нами, и очисти ны от всякия скверны плоти и духа, и даруй нам бодренным сердцем и трезвенною мыслию всю настоящую жития нощь прейти, ожидающим пришествия светлаго явленнаго дне и Единороднаго Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, Воньже со славою Судия всех приидет, комуждо воздати по делом Его. Да не падшии и обленившеся, но бодрствующе и воздвижени в делании, обрящемся готови в радости божественныя чертог славы Его внидем, идеже празднующих глас непрестанный, неизреченная сладость, зрящих Твоего лица доброту неизреченную. Ты бо еси истинный свет, просвещаяй и освящаяй всяческая, и Тя поет вся тварь во веки веков. Аминь. Тя благословим, Вышний Боже и Господи, милости творящаго присно с нами, великая же и неисследованная, славная же и ужасная, ихже несть числа, подавшаго нам сон во упокоение немощи нашея и ослабление трудом многотрудныя плоти. Благодарим Тя, яко не погубил еси нас со беззаконием нашими, но человеколюбствовал еси обычно, в нечаянии лежаща ны воздвигл еси, во еже славословити державу Твою. Темже молим безмерную Твою благость: просвети наша мысли от часа, и ум наш от тяжкаго сна лености восстави, отверзи наша уста и исполнии я Твоего хваления, Яко да возможем непоколеблемо петиже и исповедатися Тебе во всех и от всех славимому Богу, Безначальному Отцу, со Единородным Твоим Сыном и Всесвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Воспеваю благодать Твою, Владычице, молю Тя, ум мой о благодати иступати, право ми настави путем Христовых заповедей, бдети к песни укрепи, уныние от сна отгоняющи, связанна пленицами грехопадений мольбами Твоими разреши, Богоневесто, нощи мя во дни сохраняй и борющих враг избавляющи мя, Жизнодателя Богородче, умерщвленна мя страстьми оживи. Яже светне вечерне, Родче, душу мою ослепшую просвети, о дивная Владычне палато, дом Духа Божественна мне сотвори. Врача Родче, врачуй души моея многолетныя страсти, волнующуся житейскою бурею, ко стези мя покаяния направи, избави мя огня вечнующаго и червия же злаго и тартара, да мя не явиши бесом радование, иже мноем грехом повинника, нова сотвори мя, обещавшу нечувственными пренепорочное согрешение, страна муки всякия покажи мя и всех, Владыко, умоли, небесное ми улучити веселие со всеми святыми сподоби. Пресвятая Дево, услыши глас непотребнаго раба Твоего, струю Твоими слезам, Пречистая, души моея скверну очищающи. Стенания от сердца приношу Ти непрестанно, усердствуй, Владычице, молебную службу мою приими и Богу Благоутробному принеси. Превысшая ангел, мирскаго мя превыше слития сотвори, светоносное сияние небесное духовною благодатию во мне направи, руце воздею и устне к похвалению, оскверненный скверною всенепорочная, душетленных мя пакостей избави, Христа прилежно умоляюще, Емуже честь и поклонение подобает, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Многомилостивый, всемилостивый Боже мой, Господи Иисусе Христе, многия ради любве сшел и воплотился еси, яко да спасеши всех, и паки Спасе, спаси мя по благодати, молю Тя, аще бо одет спасеши мя, несть благодати дар на долг паче. Ей мною щедротах неизреченных милости, верую бо в мя, рекл еси о Христе мой, жив будет и не узрит смерти во веки. Аще убо вера, яже в Тя спасает отчаянныя, сея верою спаси мя, яко Бог мой и Святый Создатель. Вера же вместо дел да вменится мне, Боже мой, не обрящеши бо дел отнюдь оправдающих мя, но та вера моя да довлеет вместо всех, та да отвещает, та да оправдит мя, та да покажет мя причастника славы Твоея вечныя. Да не убо похитит мя сатана и похвалится слове, еже отторгнути мя от Твоея руки и ограды, но или хощу, спаси мя, или не хощу, Христе Спасе мой, при двори скоро, скоро погибох. Ты бо еси Бог мой от чрева матери моея, сподоби мя, Господи, ныне возлюбити Тя, якоже возлюбих иногда тот самый грех, и паки по работы Тебе без лености тошно, якоже поработах прежде сатане льстивому, наипаче же поработаю Тебе, Господу и Богу моему Иисусу Христу, во вся дни живота моего, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Ангеле, предстояй окаянной моей души и страстной моей жизни, не остави мене грешнаго, ниже отступи от мене за невоздержание мое, не даждь места лукавому демону обладати мною насильством смертнаго сего телесе. Укрепи бедствующую ходую мою руку и настави мя на путь спасения. Ей, святый Ангеле Божий, хранителю и покровителю окаянныя моея души и тела, вся ми прости, елики ми Тя оскорбих во все дни живота моего, и аще что согреших прешедшую нощь сию, покрый мя настоящий день и сохрани мя от всякого искушения противнаго, да ни в коем гресе прогневаю Бога, и молися за мя ко Господу, да утвердит мя в страсе Своем и достойна покажет мя раба Своея благости. Аминь. Пресвятая Владычице моя Богородице, святыми Твоими и всесильными мольбами отжени от мене смиреннаго и окаяннаго раба Твоего уныние, забвение, неразумие, нерадение и вся скверная, лукавая, хульная помышления от окаяннаго моего сердца и от помраченнаго ума моего, и погаси пламень страстей моих, яко нищ есмь и окаянен, и избави мя от многих и лютых воспоминаний и предприятий, и от всех действий злых свободи мя, яко благословенна еси от всех родов, и славится пречестное имя Твое во веки веков. Аминь. Аминь. Молите Бога о нас, святии угодники Божии. Яко аз усердно к Тебе прибегаю, скорому помощнику и молитвеннику душе моей. Богородице Дево, радуйся, благодатная Марио, Господь с Тобою, благословенна Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко Спаса родила еси душ наших. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивныя даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Живый в помощи Вышняго, в крове Бога Небеснаго водворится, речет Господеви: Заступник мой еси и прибежище мое, Бог мой, уповаю на Него, яко Той избавит тя от сети ловчия, от словеси мятежна. Плешма Своима осенит тя, и под криле Его надеешися, оружием объет тя истина Его. Не убоишися от страха нощнаго, от стрелы летящия во дни, от вещи во тьме преходящея, от стряща и беса полуденнаго. Падет от страны твоея тысяща, и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоима смотриши, и воздаяния грешников узриши. Яко Ты, Господи, упование мое, Вышняго положил еси прибежище твое, не приидет к тебе зло, и рана не приблизится телеси твоему. Яко ангелам Своим заповест о тебе, сохранити тя во всех путех твоих, на руках возьмут тя, да никогда преткнеши о камень ногу твою, на аспида и василиска наступиши, и попереши льва и змия. Яко на Мя упова, и избавлю и, покрыю и, яко позна имя Мое, воззовет ко Мне, услышу его, с Ним есмь в скорби, измогу его, и прославлю его, долготою дней исполню его, и явлю ему спасение Мое. Достойно есть яко воистину блажити Тя, Богородицу, Присноблаженную и Пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистыя Твоея Матере, силою честнаго Животворящаго Креста Господня, преподобных и богоносных отец наших, Иова и Амфилохия, чудотворцев Почаевских, Антония и Феодосия и прочих чудотворцев Киево-Печерских, святых и праведных Богоотец Иоакима и Анны, преподобного Фоки, преподобного Акакия, святых мучеников и всех святых, ихже память ныне совершаем, и всех святых, помилуй нас. Аминь. Спаси, Господи, братья и сестры, за молитву. Всім Бог на поміч на предстоящий суботній день. Поможи Боже, благословения Божия, покрова Царицы Небесной.